السلام عليكم. Donc دائما في لو شابيتر ديال لا جيومتري اناليتيك دون ليسباس، دونك انا كيف وعدتكم دونك غادي نشوفوا هذاك ليكزارسيس 6 كيف فيه لوبجي ديال لو كالكول ديال لا ديستانس entre le point A et un plan P. دونك كيف شفنا داك النهار دونك قلنا هذا هو لو بلان P هو هذا، عندي انا لو بوين A هي هذه، دونك لوبجيكتيف ديالي سي دو كالكولي هاد لا ديستانس هذه من A حتى لو بلان P bien sûr هنا sans déterminer les coordonnées ديال H. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس هذا. وكنا شفنا سميتو لا رولاسيون يعني لا فورمول اللي qui nous permet de calculer la distance. Alors, exercice 6, calculer dans chaque cas la distance du point A au plan P. Indique, premier cas, le plan P, x moins 2y moins 2z moins 1 égale à 0, et A, 1, 2, 3. Indique, deuxièmement, le plan P, x plus y plus z plus 3 égale à 0, et A, 1, 1, 1. Troisième cas, le plan P, x moins 2z plus 5 égale à 0, et le point A, 0, 2, 5. Et le quatrième cas, on dit le plan P, 2y plus 3z moins 1 égale à 0, et le point A, 1, 0, 1. وبغيت نذكركم ان ملي غادي ان شاء الله نحيدوا هذا ليكزارسيس هذا غيبقاو لنا دو غروند بارتي في لا جيومتري اناليتيك دون ليسباس اللي هي ليتود اناليتيك دو لا سفير et le produit vectoriel. ملي غادي نكملوا هذا ليكزارسيس هذا غنعطيكم غير لي غروند لي سو تيتر ديال دو شاك باراغراف كوم سا باش نكونوا عارفين شنو باقي كيتسنانا في هذا لو شابيتر هذا. دونك نبداو على بركه الله. كوم رابيل عندي هنا اللي كيكون عندي انا لو بلان بي ليكواسيون كارتيزيان ax plus by plus cz plus d égale à 0, et le point A, il y a xa, ya, za. Alors, on a la distance de A, mais le plan P, il y a valeur absolue de axa plus bya plus cza plus d sur racine de A au carré plus B au carré plus C au carré. Donc, allez, je finis les vidéos précédentes. Donc, on a appliqué la relation. Donc, on va aussi dire non. Dans le premier cas, on a le plan P. L'équation cartésienne ديالو هي x moins 2y moins 2z moins 1 égale à 0, et le point A شنو هي 1 2 3. donc directement la distance de le point A مع le plan P, valeur absolue de غنقولوا لنا axa. donc عندي هنا A، دونك غنديرو هنا ديريكتومون هاد ليكواسيون هادي. دونك اشنا هي غتولي عندي هنا اكس ا، نديرو هنا اكس ا باش منغلطوش. دونك موان 2 ايكغيك ا موان 2 زد ا موان 1 sur racine ديال اش. دونك عندي هنا 1 au carré plus moins 2 au carré plus moins 2 au carré. فوالا عندي هنا سي ا، هادي بي، هادي سي، هما هادو اللي هنا. وعندي هنا كناخدو هاد ليكواسيون كامله كنحطوها هنايا بلي كوردوني ديال ا. دونك عندي هنا ايكال، عندي اكس ا سي كوا، عندي اكس ا سي 1، عندي هنا يكغيك ا شناهي هي 2، دونك 2 فوا 2 دونك سي موان 4. عندي هنايا موان 2، عندي هنا زد ا، ZA c'est 3, donc moins 2 fois 3, donc c'est moins 6. Moins 1 sur, on dit là 2 au carré, moins 2 le tout au carré c'est 4, 4 plus 4, 4 plus 4, 8, 8 plus 1, 9. Donc c'est racine de 9. On dit 1 moins 1 c'est 0,
عندي هنا moins 4 moins 6 هي moins 10 valeur absolue de moins 10 هي 10 وعندي هنا racine de 9 donc c'est 3 donc la distance هي 10 sur 3. Je vois le deuxième cas. Donc le deuxième cas عندي le plan P هو x plus y plus z plus 3 égale à 0 et le point A il y a 1, 1, 1. Donc on a la distance directement, la distance du point A au plan P. On va dire on a la formule. On a l'équation du câble, on dit le XA plus YA plus ZA plus 3 sur racine. On a A, B, C. Donc c'est 1 au carré, 1 au carré, 1 au carré. Il faut faire attention, mais chez هادو كنهضر على هادو A, B, C. Donc c'est هنا valeur absolue 2 عندنا XA, YA هنا donc c'est donc 1 plus 1 plus 1 plus 3 sur racine de 3 1 plus 1 donc c'est racine de 3. Donc عندنا 3 plus 3 c'est 6 donc on dit 6 racine de 3 donc on dit le 6 racine de 3 sur 3, je multiplie par racine de 3, racine de 3, je simplifie par 3, donc ça me donne 2 racines de 3. Alors maintenant, nous ouvrons troisième cas. Alors troisième cas, on a le plan P, ou x, moins 2z, plus 5 égale à 0, et le point A, les coordonnées d'IA là, 0, 2, 5. Alors, on a la distance du point A au plan P. C'est-à-dire, on a la formule d'IA. On va dire on a XA moins 2ZA. Qui fonctionne quand plus 5 sur racine. Alors racine هنا غناخدو عندي هنا A شنو هي A هي 1 donc c'est 1 au carré B c'est 0 donc 0 au carré ou C عندي c'est moins 2 donc moins 2 le tout au carré donc il est égal x a c'est quoi c'est 0 moins 2 Z ZA alors ZA c'est 5 ZA c'est 5 plus 5 sur هنا 1 plus 4 1 plus 4 c'est racine de 5 donc c'est racine de 5 donc غتعطيني هنايا moins 10 donc عندي هنا moins 10 plus 5 هي moins 5 valeur absolue de moins 5 هي 5 donc 5 sur racine de 5 هي racine de 5. Je vois le quatrième cas. Alors le quatrième cas on dit le plan P هو 2y plus 3z moins 1 égale à 0 on dit le point A il y a 1 0 1 1 0 1. Alors la distance de A au plan P dans la formule il y en a donc il y a 2ya plus 3za moins 1 sur racine là كناخدو عندي هنا A donc c'est 0 au carré plus 2 au carré plus 3 au carré donc c'est عندي هنا ya c'est 0 donc 2 fois 0 plus 3 fois za 3 fois za donc c'est 1 moins 1 sur هنا غنكالكولي هادي دونك عندي هنا سي 4 4 plus 9 alors 4 plus 9 c'est 13 donc c'est racine de 13 donc هنا غتعطيني هنا 2 fois 0 c'est 0 عندي هنا 3 3 moins 1 3 moins 1 2 valeur absolue de 2 c'est 2 donc غتعطيني 2 racine de 13 direction de racine de 13 racine de 13 donc 2 racine de 13 2 racine de 13 sur 13.
Alors, et pour finir, donc, je vous propose le détail des parties les braulina le chapitre géométrie analytique dans l'espace. Donc, évite les comme, on dit la partie 3, étude analytique de la sphère. Allez, je l'équation d'une sphère définie par son centre et son rayon, c'est-à-dire l'équation cartésienne d'Yala. Ou كيفاش غنجبدوا هاد l'équation cartésienne d'une sphère, mais il est défini lorsqu'il est défini par un diamètre ديالها. غنشوفوا ثاني troisième partie, position relative d'un plan et d'une sphère. شوفوا le plan مع la sphère متى كيكون le plan l'intersection ديالهم واش l'intersection ديالهم c'est l'ensemble vide اولا هذاك le plan il coupe ديك la sphère. Il coupe la sphère مثلا في واحد le cercle اولا مثلا هذيك le plan il est tangent كيكون tangente مع بحال هكا دير il est tangente مع la sphère. غادي نشوفوا هادشي كلشي en détail. ثاني غنشوفوا position relative d'une droite et d'une sphère. عندي une droite وعندي une sphère. دونك عندي هذاك la droite مع la sphère هي هادي. دونك كنشوفوا les positions relatives ديالهم واش ما كاينش بيناتهم الانترسيكسيون سي لونسومبل فيد اولا مثلا هذاك لا دروات لي طونجونت مع لا سفير يعني الانترسيكسيون ديالو ان بوين اولا هذاك داك لا دروات الكوب ديك لا سفير اون دو بوين. غنشوفوا كيفاش كنجبدوا دوك لي دو بوين كيفاش كنعرفوا الانترسيكسيون ديالهم واش لونسومبل فيد واش ان سول بوين واش دو بوين. وغنشوفوا كيفاش كنجبدوا لي كوردوني ديال هاد لي بوين هادو سي ال اكزيست سي اكزيست. وغنشوفوا هادشي. غادي نشوفوا ثاني برودوي فيكتوريال. كاتريام بارتي هي البرودوي فيكتوريال. غنشوفوا هادي نوسيون اون نوفيل نوسيون. دابا كنا شفنا البرودوي سكالير دابا هادي سي البرودوي فيكتوريال دونك سي اوتر شوز. غنشوفوا شنو هما لي كوردوني دي برودوي فيكتوريال يعني الا خدينا دو فيكتور شنو هو مثلا برودوي فيكتوريال شنو هما لي كوردوني ديالهم كيفاش كنديتيرمينيوهم. وغادي نشوفوا ثاني لا ديستانس دان بوين ا اون دروات يعني كيفاش كنلقاو لا ديستانس في لا بارتي لي بارتي بريسيدونت كنا شفنا كيفاش كنلقاو لا ديستانس دان بوين ا ان بلان. دابا غادي نشوفوا لا ديستانس دان بوين ا اون دروات كيفاش كنلقاوها en utilisant le produit vectoriel. غنشوفوا ثاني les positions relatives de deux plans. ثاني غنشوفوا les positions relatives de deux plans امتى كيكونوا perpendiculaires امتى كيكونوا parallèles bien sûr هنا en utilisant le produit vectoriel. غنشوفوا ثاني position relative d'une droite et d'un plan donc ما بين la droite وما بين un plan. donc غنشوفوا ثاني la même chose هاد les positions en utilisant la partie de le produit vectoriel. donc نخليكم تشوفوا هاد لا بارتي هادي. دونك هادشي اللي كاين. انتظروني في البروشين فيديو ان شاء الله بور فينير هادشي هاد لو شابيتر ديال لا جيومتري اناليتيك دون لو بلان. ولا عجبكم هاد الفيديو هذا دونك بارطاجيو هاد الفيديو هذا مع لي كوليغ ديالكم وتابوناو باش تشوفوا لو ريست ديال لو كور ديال هاد العام هذا ديال البكالوريا. واللي كنوصيكم انكم يفوتوا بيان ريفيزي هادشي ديالكم تبعوا لي لوسون ديالكم مزيان ديروا واحد النظام عندكم ديال الخدمه يعني الانسان ما يبقاش يخدم غير عبر ارتجاليه يخدم غير هنا. دونك خص يدير واحد لورغانيزاسيون ديالو في الخدمه ماشي عارف لي مات يدير حتى في لي زوطر ماتيير يدير واحد بلانينغ ديال لو طرافاي ديالو في هاد لي جور. دونك باش تكون ان شاء الله تكون نتيجه مزيانه. ونتمنى لكم كل خير ونتمنى لكم النجاح كامل ان شاء الله بالتوفيق والنجاح ان شاء الله في الحياه الدراسيه ديالكم. وشكرا.